Ku malaikandu geni sahandana deru, manna ti sahandanon posiru. Komen gana junubu ɲa, malaikanne be ga no gendi, a ga merne, a merne malaikanne be ga te ɲa di, ke ɲa ni sefunga maxirise. Ke be ga no gendi, a na ti a ke na lankute ɲa de. Na sahaba na ti terinke. I toxo kundu ɲa, i wucen da karaxadi. Noge ke malaikanne na ta da ti, a na ti na junubu ke sahaba na ti terinke wonne. Hadamaren me ɲani mungunte ɲana rawa ɲana, a na ti Alla ɲampi maxa. Ma leru 6 gan kiɲe, leru 6. Leru 6ndi ŋa ni keta, noge malaikanne na ti i xirisen da ŋa gani te malaikanne na ti awa. Na ke saha keta ba, a na ti yobo a saha ke ɲa komo munguntey. Leru 6 halle, Allankutiye ɲaŋi halle, leru 6, ken bire ni malaikannun ŋa, noge malaikanna na saha junubu baane, an ta ho kappe. Xa ŋa na sire ɲa deberi, ke be ga tendi, ke ɲa ni xirisen ŋa, nci mendi xirisen ta golle murunu lemine maxa ti ŋa mulli na ke deberi. An ga na siren deberi 10, a ke ɲa ni xirisen ŋa, a ni xiriniya, ni 10 wa sahana. An ga ri golli siri baane deberi, a na golli suru 10 saha. An ga na golli suru 10 deberi, a na 100 golli sire saha. An ga na 100 golli sire deberi, a na 1000 saha. Kundu an dagana. I kundi 10 10 ncahana, Alla ti yere. كراما كاتبين. Sahandana daru ɲani. I sahandi moxo ke ni dore ɲa. Alla yimme maxa gadi malaikan daru ɲani i ga dan ma, i ga dan batten. يعلمون ما تفعلون. Malaikan nu kuwa hontu xa ga kebe deberni. A su. Hollaken coxodu yan kompendi. An nan kuranun kari. Manna daga joxe ɲeri nan pollaken texe. An ga golle be ɲana no malaikan nu ku wotu. Andi hamude. An ga na harran kompe ɲeri na hollaken coxodu yi. An ga subhanallah konŋe be, manga Allan kute be, malaikan nu ku wa sutu. Xoron kenu ke ŋa ha. Hibe ga golli sire ndo golli sire a ga gobo ma ga roxo a wa sutu. Golli bure nxa gani kundu ɲa. O na attention deberi. O no moxontu, inshallah. إن الأبرار لفي نعيم. A ti seri siri barinto, mumini tonŋunto yi yimanan kaxundi. Ku benu yimanun ga ma ɲaxame ti sikka do nafixa xuyi. I da gollen deberi kara kamma, i kamanuni minna, i wa nemandi arjanna ni arni ndaxa kehiya. وإن الفجار لفي جحيم. Sarampajirinu, ma kafirinu, ma hiburu ɲaŋano benu ga kara, tubu kamma heti, i wa jahima di yimbi kumunte ɲani. Yimbe ɲana ga seren bidi. A go sere ga kamane ke tirindi na ga tini Alla. Ke ti i ga karatan nani dengene jahannaba yimbe ɲa di direct ŋa. I yonkinu kuba, mi heto ku. Kamanen dan jabe a ti. يصلونها يوم الدين. I wa kiɲene yimbe ke noxon ŋa. I wa rono yimbe ke di tugadun kota ni ga rono. Andi hamu sere, jaga yangan kate ŋa sakka sere ŋa xaburandi, xa jahannaba xallen peti. Andi hamu. Yangan kate ŋa sakka sere ŋa gellanga a wasa duna ke di, nangiralla yimmey, yonkin bakken do kentana, a do xabura, nan daga wara ma alxiyaman kotan baranga ŋa tampiye be ŋalla, kundo jahannaba ro yenta bana. Donc a xuro danga nanti sere sunta jahannaba yimben di sasa. Yimbe ke wono a ga gijene, xa yonkinte sunte di hina, Alla ti يصلونها يدخلونها. I wa rono yimbe ke di, يوم الدين tugadun kotani. Ken Qur'an nanti, har Firawuna be gina lankutana xore. A ken be ga kara, a di menu, Namrud bun Kana'an nu menu. Inta jahannaba yimben di sasa ti hetondi i tiwunga. A di yonkinunga. Ayi, yonkinu ku ga noxu be yi, o ga na giri ke sora yi, o ga rini sora be yi, a wa yonkinun ta Qur'an ko nanda. وما هم عنها بغائبين. I kumpeti bakkano, i bakka yimbe ke maxa, keni fecceri bane. I kumpeti yuxa banoyi, ma sankanoyi, bakka jahannaba maxa nanta kotanga malaikanu ŋa na mulli ni rondi, i wa wuru rexe kitana nan puxu, i ganta jahannaba yimbendi. Na ɲa xayibina nu ŋa hibenu ga sankuntaxundi, i do jahannaba nta me xalay, xo malaikanu ni muru i na konti ŋalla, walla an ga na daga kusoro muru nanti nta jahannaba, i boguwa nan daga noxutana kenta kiten. وما أدراك ما يوم الدين. yawmiddin. Muhammadu, mandan tuyindi alxiyaman tugadun kota yi. An ta tugadun kotan tu ha. Wa ma adraka, manin dan tuyindi? Hoho man tuyindi hina, yawmuddin, tugadun kota yi. N ke Alla ni, n gedi joppan danga, n ga ri na timmandi. Thumma ma adraka ma yawmuddin. Ken palle xadi na yille sagene di Muhammadu, mandan tuyindi alxiyaman kotan ŋa, mandan tuyindi tugadun kota yi, i ta gedi ke ta hilla kunda wureniya. Tugadun kota xoore ɲen de Muhammadu. An ta tu. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. A ti, tugadun kotani ka ɲa yi, yonkinte ga nti marandini, i me yonkinte da gelli na hayi har baane. Yonkinte su ra nti hunen na hana kota. Duna ke di problème nda ri sere be yi, xabila na giri, mare mundo, sumbundo, xatincu na giri, debun na giri, jamanu na giri, tiwande mana, i ni kittu ko humeyi, Alla wi na hankitana, a ga na hana duna di. Xa alxiyaman kotan ŋa ken ta merne. Saxen ta ho sironi i renmen ŋa kota. Haben ta ho sironi i renmen ŋa kota. Xollen men xa ga nta ho sironi ya moxo be, ga nta ɲa lankannano. Hibenu gedi duwa me danga, lemu benu do sarano benu ga duwa me danga, na me ɲamere Alla xallen di tonŋun killen kamma. Kun bana ni ho na hana duya kota. I me a banen ŋa ho na hana banen ŋa. A ti xibaren cuwa kota, a su ni ke Alla bane maxa. An ta Alla tana maxa. Duna hi ga na giri lenki, o na président nu ŋari ga sehene, o na ministre nu ŋari, o na i soro benu sigira nu ŋi maxa jamanen di, ho ho na giri a ni na xanen cita ni sekkon deberi. Mais alxiyaman kotan ŋa ken tanu Alla bane, a ga ti moxo be tan ni kutandana nta i seren ta i le na tirindi nanti mani. Ken tanu ŋa. Andi am. A ra nta daga na sere su da ŋa kota, an ga ti na ŋa sikki, tan ŋa sere na hana, awa alxiyaman kotan ŋa, ken ta ɲaana no ŋa. Alla ni soron xibaren cu na kitten di. I be gedi na ha kita kota, a giri Alla bane yi. I be gedi bone kita kota, a xa giri Alla bane yi. Ken bire Alla ga ndi xeeri kino ya alxiyaman kotan ŋa. O wakati Suratul Mutaffifin, insha Allah. Ku malaikandu geni sahandana deru, manati sahandano mposiru. Ko men ga na junubu ɲa, malaikan ne be ga no gendi, a ga merne, a merne malaikan ne be ga teɲa di, ken ɲa ni sefu ŋa maxirise. Ke be ga no gendi, a na ti a ke na lankute ɲa de. Na sahaba na ti terinke. I toxo kundu ɲa, i wuccen da karaxadi, noge ke malaikan ne na ta da ti, a na ti na junubu ke sahaba na ti terinke wonne. Hadamaren me ɲani mungunte ɲana rawa ɲana, a na ti Alla ɲampi maxa. Ma leru 6 gan kiɲe, leru 6. Leru tummundi ŋa ni keta, noge malaikane na ti i xirisen da ŋa gani te malaikane na ti awa. Na ke saha keta ba, a na ti yobo a saha ke ɲa komo munguntey. Leru 6 halle, Allan kutiye ɲaŋi halle, leru 6, ken bire ni malaikanu ŋa, noge malaikane na saha junubu bane, an ta ho kappe. Xa ŋa na sire ɲa deberi, ke be ga tendi, ke ɲa ni xirisen ŋa, nci mendi xirisen ta golle murunu lemine maxa ti ŋa mulli na ke deberi. An ga na siren deberi tanni, a ke ɲa ni xirisen ŋa, a ni xiriniya, ni 10 wa sahana. An ga golli siri bane deberi, a na golli suru 10 saha. An ga na golli suru 10 deberi, a na 100 golli sire saha. An ga na 100 golli sire deberi, a na 1000 saha. Kundu an dagana. I kundi tammu tammu ncahana, Alla ti yere. Kiraman katibin. Sahandana daru ɲani. I sahandi moxo ke ni dore ɲa. Alla yimme maxa gadi malaikan daru ɲani i ga dan maxa, i ga dan batten. يعلمون ما تفعلون. Malaikan nu kuwa hontu xa ga kebe deberni. A su. Holla ken cogodu yan kompendi. An nan kuranun kari. Manna daga joxe ɲeri nan polla ken texe. An ga golle be ɲana no malaikan nu ku wotu. Andi hamude. An ga na harran kompe ɲeri na holla ken cogodu yi. An ga subhanallah ko ŋe be, manga lankute be, malaikan nu ku wa sutu. Xoron kenu ke ŋa ha. Hibe ga golli sire ndo golli sire a ga gobo ma ga rogo a wa sutu. Golli bure nxa gani kundu ɲa. O na attention deberi. O no moxontu, inshallah. إن الأبرار لفي نعيم. A ti seri siri barinto. Mumini tonŋunto yi yimanan kaxundi. Ku benu yimanun ga ma ɲaxame ti sikka do nafiqaxu yi. I da gollen deberi kara kamma, i kamanu ni minna, i wa nemandi arjanna ni arni ndaxa ke hiya. وإن الفجار لفي جحيم. Saranpajirinu, ma kafirinu, ma hiburu ɲaŋano benu ga kara, tubu kamma heti, i wa jahima di yimbi kumunte ɲani. Yimbe ɲana ga seren bidi. A go sere ga kamane ke tirindi na ga tini Allah. Ke ti i ga kara tandani dangene jahannaba yimbe ɲa di direct ŋa. I yonkinu kuba, mi heto ku. Kamanen dan jaabi a ti, يصلونها يوم الدين. I wa kiɲene yimbe ke noxon ŋa. I wa rono yimbe ke di tugadun kota ni ga rono. Andi hamu sere, jaga yangan kate ŋa sakka sere ŋa xaburandi, xa jahannaba xallen peti. Andi hamu. Yangan kate ŋa sakka sere ŋa gellanga a wasa duna ke di, nangiralla yimmey, yonkin bakken do kentana, a do xabura, nan daga wara ma alxiyaman kotan baranga ŋa tampiye be ŋalla, kundo jahannaba ro enta bana. Donc wa xuro danga nanti sere sunta jahannaba yimben di sasa. Yimbe ke wano a ga gijene, xa yonkinte sunte di hina, Allah ti يصلونها يدخلونها. I wa rono yimbe ke di يوم الدين tugadun kotani. Ken Qur'an da nanti, har Firawuna be gina lankutana xore. A ken be ga kara. A di menu, Namrud bun Kana'an nu menu. Inta jahannaba yimben di sasa ti hetondi i tiwunga. A di yonkinunga. Ayi, yonkinu ku ga noxu be yi, o gana giri ke sora yi, o ga rini sora be yi, a wa yonkinun ta Qur'an ko nanda. وما هم عنها بغائبين. I kun peti bakkano, i bakka yimbe ke maxa, ken fecceri bane. I kun peti yuxa banoyi, ma sankanoyi, bakka jahannaba maxa nanta kota ŋa malaikanu ŋa na mulli ni rondi, i wa wuru rexe kitana nan puxu, i ganta jahannaba yimben di. Na ɲa xayibina nu ŋa hibenu ga sankuntaxundi, i do jahannaba nta me xalay, xo malaikanu ni muru i na konti ŋalla, walla an ga na daga ku soro muru nanti nta jahannaba, i boguwa nan daga noxu tana ken ta kiten. وما أدراك ما يوم الدين. Muhammadu, mandan tuyindi alxiyaman tugadun kota yi. Anta tugadun kotan tu ha. وما أدراك, manin dan tuyindi. Hoho man tuyindi hina, يوم الدين tugadun kota yi. Nke Allah ne, nke di joppan danga ŋari na timmandi. ثم ما أدراك ما يوم الدين. Ken palle xadi na ille sagene di Muhammadu, mandan tuyindi alxiyaman kotan ŋa, mandan tuyindi tugadun kota yi, i ta geri ke ta hilla kunda wureniya. Tugadun kota xore ɲen de Muhammadu. Anta tu. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. A ti, tugadun kotani ka ɲa yi, yonkinte ganti marandi ni me yonkinte da gelli na hayi har bane. Yonkinte suranti hunen na hana kota, duna ke di problème ndari sere be yi, qabila na giri, mare mundo, sumpundo, xatincu na giri, debun na giri, jamanu na giri, tiwande mana, i ni kittu ko humeyi, Allah wi na hankitana, a gan na hana duna di. Xa alxiyaman kota ŋa ken ta merne. Saxen ta ho sironi i renme ŋa kota. Haben ta ho sironi i renme ŋa kota. Xollen men xa ganta ho sironi ya moxo be, ganta ɲa lankannano. Hibenu gedi duwa me danga, lemu benu do sarano benu ga duwa me danga, na me ɲamere Allah xallen di tongun killen kamma. Kumbana ni hona hana duya kota. I me a bane ŋa hona hana bane ŋa. A ti xibaren cuwa kota, a suni ke Allah bane maxa. Anta Allah tana maxa. Duna hi gana giri lenki, o na président nu ŋari ga sehene, o na ministre nu ŋari, o na i soro benu sigira nu ngi maxa jamanen di, ho ho na giri a ni na xanen cita ni sekkon deberi. Ma alxiyaman kota ŋa ken tanu Allah bane, a ga ti moxo be tan ni kutandanan ta i seren ta ile na tirindi nanti mani, ken tanu ŋa. Andi am. A ra nta daga na sere su da ŋa kota, an ga ti na ŋa sikki, ta ŋa sere na hana, a wa alxiyaman kota ŋa, ken ta ɲana no ŋa. Allah ni soron Xibaren cu na kittendi. I be ga di na ha kita kota, a giri Alla baane yi. I be ga di bone kita kota, a xa giri Alla baane yi. Ken bire Alla ga ndi xeeri kino ya alxiyaman kota ŋa. O wa katti Suratul Mutaffifin, insha Allah. Ku malaikandu geni sahandana deru, manati sahandano mposiru. Komen ŋa na junubu ɲa, malaikan ne be ga no gendi, a ga merne, a merne malaikan ne be ga teɲa di, ken ɲa ni sefu ŋa maxirise. Ke be ga no gendi, a na ti a ke na lankute ɲa de. Na sahaba na ti terinke. I toxo kundu ɲa, i wuccen da karaxadi. Noge ke malaikan ne na ta da ti, a na ti na junubu ke sahaba na ti terinke wonne. Hadamaren me ɲani mungunte ɲana rawa ɲana, a na ti Alla ɲampi maxa. Ma leru 6 gan kiɲe, leru 6. Leru tummundi ŋa ni keta, noge malaikan ne na ti i xirisen da ŋa gani te malaikan ne na ti awa. Na ke saha keta ba, a na ti yobo a saha ke ɲa komo munguntey. Leru 6 halle, Allankutiye ɲaŋi halle, leru 6, ken bire ni malaikanu ŋa, noge malaikan na na saha junubu baane, an ta ho kappe. Xa ŋa na sire ɲa deberi, ke be ga tendi, ke ɲa ni xirisen ŋa, nci mendi xirisen ta golle murunu lemine maxa ti ŋa mulli na ke deberi. An ga na siren deberi tanni, a ke ɲa ni xirisen ŋa, a ni xiriniya, ni 10 wa sahana. An ga di golli siri baane deberi, a na golli suru 10 saha. An ga na golli suru 10 deberi, a na 100 golli sire saha. An ga na 100 golli sire deberi, a na 1000 saha. Kundu an dagana. I kundi tammu tammu ncahana, Alla ti yere. Kiraman katibin. Sahandana daru ɲani. I sahandi moxo ke ni dore ɲa. Alla yimme maxa gari malaikan daru ɲani i ga dan ma, i ga dan batten. يعلمون ما تفعلون.